El sol nacía sobre los llanos dorados de Santa Lucía, y con él despertaba Alondra Serrano. Sus pies descalzos tocaban la tierra húmeda, aquella que conocía como se conoce a una madre, con amor, con respeto, con hambre. Vivía en una pequeña choza junto al río, hecha de barro y madera. Su abuelo, don Vicente, le enseñaba a leer el viento, a escuchar el lenguaje de las hojas y a comprender que la pobreza no era una condena, sino una raíz. Antes de seguir, comenta desde qué parte del mundo nos miras. Disfruta la historia. Alondra era hermosa sin saberlo. Su cabello negro parecía arder cuando lo tocaba la luz del amanecer, y sus ojos, verdes, inmensos, guardaban el reflejo de los campos donde creció. Todos en el pueblo la miraban con cierta mezcla de ternura y recelo. Era hija de nadie, decían. Una muchacha sin apellido, sin fortuna, pero con un espíritu demasiado grande para aquel lugar. Don Vicente la llamaba mi pequeña Alondra, porque decía que había nacido para volar. Ella soñaba con ir más allá del horizonte, pero no por ambición, sino por curiosidad. Quería saber si el mundo era tan cruel como lo pintaban, o si también sabía cantar. Y entonces, una tarde, el destino la encontró en la orilla del río. El caballo blanco apareció entre la neblina, cruzando el puente de madera. Sobre él, un joven de porte altivo y mirada oscura observaba el paisaje como quien busca un recuerdo perdido. Era Esteban Aranda, heredero de la hacienda más poderosa de la región. Había regresado tras años de estudio en la ciudad, movido por la muerte de su padre. Aquel joven llevaba sobre los hombros el peso de una fortuna y el vacío de una vida sin raíces. Cuando vio a Alondra, inclinada junto al agua, lavando ropa y riendo con una niña del pueblo, algo en su pecho se estremeció. No fue deseo ni curiosidad, fue reconocimiento, como si el alma le recordara algo que la memoria aún no sabía. «Cuidado con el río», le dijo él acercándose. «El río no hace daño», respondió ella sin mirarlo. «Solo se defiende de los que no saben escucharlo». Esa respuesta, tan simple y tan pura, quedó grabada en Esteban como una herida luminosa. Desde aquel día, buscó cualquier excusa para volver a pasar por el puente, solo para verla. Pero donde nace el amor, también despierta la envidia. Desde la hacienda, doña Bárbara Montiel, madre de Esteban, observaba con desprecio cómo su hijo hablaba con esa muchacha sin nombre. En su mundo, los amores verdaderos eran una amenaza al orden de los ricos. La casa Aranda era un monumento a la arrogancia. Sus columnas blancas reflejaban el poder de una familia que había levantado su fortuna sobre las espaldas del pueblo. Alondra entró allí por primera vez una mañana, llevando flores silvestres que don Vicente le pidió entregar. No sabía que aquel paso inocente marcaría el principio de su destino. En el patio, doña Bárbara la observó con la frialdad de una estatua. «¿Eres tú la muchacha del río?», preguntó midiendo cada palabra como un golpe. «Sí, señora. Traigo flores para el altar. Las flores del campo marchitan rápido. No traigas más». Esteban escuchó desde el corredor, impotente ante la humillación. Quiso defenderla, pero su madre lo detuvo con una mirada que no admitía rebelión. Alondra bajó la cabeza, pero no lloró. Esa noche, sin embargo, el fuego de la rabia le ardió por dentro. No por las palabras de Bárbara, sino porque comprendió que entre ella y Esteban existía un muro que ni el amor podría derribar fácilmente. Aún así, el destino insistía en unirlos. Los días siguientes, Esteban la buscó en secreto, entre los campos, bajo los sauces del río. Allí, lejos del mundo, podían ser solo ellos, dos almas que se reconocían sin entender por qué. El amor de Alondra y Esteban floreció sin permiso. Era como una tormenta en medio del verano, inevitable, hermosa, peligrosa. Ella no sabía hablar de amor con palabras, pero lo decía con la mirada, con la forma en que su voz temblaba al pronunciar su nombre. Él, acostumbrado a mujeres elegantes y frías, descubrió en ella una verdad que lo desarmaba. Se encontraban al atardecer, donde el río se volvía oro. Allí se prometieron cosas imposibles: libertad, eternidad, una vida juntos más allá del juicio del mundo. Pero el mundo, como siempre, escuchó. Rogelio, capataz de la hacienda y hombre ambicioso, vio en el amor de Alondra
una oportunidad. La deseaba desde hacía años y la rechazó el día que ella prefirió su pobreza antes que su protección. Lleno de rencor, buscó a doña Bárbara y le habló del romance prohibido. Le dijo que Alondra solo quería fortuna, que era una ladrona de corazones y herencias. Esa misma noche, la señora juró que aquella muchacha jamás volvería a pisar su tierra. Mientras tanto, ajenos a todo, Esteban y Alondra danzaban bajo la luna. El río los observaba, silencioso, sabiendo que pronto arrastraría lágrimas en lugar de flores. Las noches de Santa Lucía se volvían espesas cuando los secretos empezaban a oler a miedo. Rogelio, el capataz, no soportaba ver a Alondra sonreír. Había amado su libertad, y esa misma libertad lo hacía odiarla. Cuando doña Bárbara lo llamó a su despacho, encontró en sus ojos la oscuridad que necesitaba para destruirla. «Haz lo que sea necesario», le ordenó la señora. «Quiero verla arrastrarse». Esa misma noche, mientras Esteban dormía confiado, Rogelio incendió el granero. El fuego devoró las sombras del campo, y entre los gritos, alguien juró haber visto a Alondra huir con una antorcha en las manos. Todo fue una trampa. El pueblo, siempre ávido de escándalo, la señaló sin pruebas ni piedad. Esteban quiso defenderla, pero su madre lo encerró en su orgullo. «Si eliges a esa mujer, olvida mi apellido». «Olvida todo lo que eres», el joven dudó. Y esa duda, como un cuchillo, partió en dos el corazón de Alondra. Cuando los soldados llegaron a su choza, don Vicente intentó impedirlo. Un golpe lo derribó. El fuego volvió a arder esa noche, pero esta vez fue el alma de Alondra la que ardió con él. La lluvia llegó demasiado tarde. El cielo lloró sobre las ruinas de la choza mientras Alondra sostenía el cuerpo de su abuelo. No gritó. El dolor, cuando es tan profundo, se vuelve silencio. El pueblo la echó con insultos. La llamaron ladrona, ingrata, bruja. Ella caminó sin mirar atrás, cubierta de lodo y lágrimas. Solo se detuvo una vez, junto al río donde conoció a Esteban. El agua estaba oscura, violenta, como su corazón. «Si este amor fue un pecado», susurró, «que el agua lo lave todo». Arrojó al río el pañuelo que él le había regalado y siguió caminando hacia la nada. Atrás quedaban los campos, la inocencia, el canto del amanecer. Del barro nació una mujer rota pero con fuego en el alma. Una mujer que, aunque no lo sabía aún, volvería algún día para mirar al mundo de frente. Esa noche, bajo la tormenta, nació el espíritu que la haría indomable. El tren rugía como una bestia de hierro cuando Alondra subió sin boleto ni destino. Llevaba consigo una pequeña bolsa con las pocas cosas que el fuego no había devorado. Sus ojos, antes llenos de esperanza, eran ahora espejos del dolor. En la capital, el ruido de los coches, las luces y la indiferencia la abrumaron. Pasó días durmiendo en bancos, mendigando pan, buscando trabajo donde nadie la conociera, hasta que el azar, siempre aliado del destino, la puso frente a Camila Álvarez, una mujer de rostro sereno y mirada firme, dueña de una casa de modas. Camila la vio, sucia y temblando frente a su vitrina. En lugar de apartarla, le ofreció una taza de café y un empleo. «No preguntes por qué te ayudo», le dijo. «A veces la vida pone en nuestro camino a quienes debemos rescatar». Alondra, que no sabía agradecer sin sentir deuda, prometió trabajar hasta ganarse su lugar. Y lo hizo. Con el tiempo, Camila vio en ella una inteligencia natural, una elegancia escondida bajo la sombra de la pobreza. Le enseñó a leer mejor, a hablar con seguridad, a caminar como quien pertenece al mundo. «No olvides quién fuiste», le advirtió. Porque el poder sin memoria se convierte en soberbia. Así, la muchacha del río empezó a renacer. Poco a poco la ceniza se volvió fuego otra vez. Pasaron los años, y Alondra Serrano ya no era la campesina de Santa Lucía. Ahora todos la conocían como Elena Serrano, la protegida de Camila, una joven de porte distinguido, rostro sereno y mirada que no se rendía ante nadie. Había aprendido el arte de la paciencia, la disciplina y el silencio. En cada palabra medía el eco del pasado. Bajo su elegancia latía aún el corazón de la muchacha que había amado junto al río, pero también el deseo de justicia.
Camila la llevó a un baile de beneficencia una noche de primavera. Los grandes empresarios de la región estaban allí, incluyendo a los Aranda. El destino, caprichoso como siempre, preparaba el reencuentro. Entre las luces y los violines, Elena caminó con paso firme. Nadie imaginaba que aquella mujer fuera la misma a quien una vez expulsaron como a una delincuente. Y cuando el presentador anunció la llegada del nuevo director de la hacienda Aranda, su corazón se detuvo un instante. Esteban había cambiado, pero sus ojos seguían siendo los mismos. Él también la vio, aunque no la reconoció. Solo sintió un estremecimiento antiguo, como si el alma le recordara un amor que el orgullo había querido olvidar. Esa noche, Elena sonrió con la calma de quien sabe que el tiempo, tarde o temprano, hace justicia. La ciudad la había transformado. Elena Serrano era ahora una mujer de voz suave y mirada firme, tan bella como inalcanzable. Bajo su elegancia, sin embargo, habitaba aún la niña que había aprendido a llorar en silencio bajo la lluvia. El éxito la seguía. Modelos, empresarios y políticos buscaban su compañía, atraídos por esa mezcla de inocencia y fuego que la distinguía, pero ella solo los observaba como si fueran sombras de un sueño que ya no le pertenecía. Camila, siempre sabia, lo notaba. «Te miro, Elena, y siento que caminas entre dos mundos», le dijo una tarde. «Uno que ya no existe y otro que aún no te pertenece», Elena sonrió. «A veces siento que no tengo ninguno». La vida, sin embargo, estaba a punto de enfrentarla con el pasado que creía enterrado. El nombre Aranda volvió a aparecer en los periódicos. Esteban había regresado a la capital para expandir los negocios familiares, y esa coincidencia, o destino disfrazado, encendió un fuego que creía dormido. Elena no tembló. Sabía que los recuerdos no matan, pero sí queman. Y ella, de fuego, sabía bastante. El salón principal del Hotel Imperial brillaba con cristales y murmullos. Elena caminaba entre la multitud con la seguridad de quien se ha ganado su lugar. Al otro lado del salón, Esteban la miraba sin reconocerla, pero con una curiosa sensación de déjà vu que le apretaba el pecho. «¿Nos conocemos?», preguntó al acercarse. «No lo creo», respondió ella, ocultando el temblor de su voz. Sin embargo, cuando sus miradas se cruzaron, el silencio los envolvió. Era como si el tiempo hubiera hecho un pacto con la memoria para no borrar del todo lo que una vez fueron. Él quedó fascinado, no por su belleza, aunque era imposible ignorarla, sino por la serenidad con la que lo miraba, como si lo conociera desde siempre y, aún así, no lo necesitara. Durante semanas, Esteban buscó su compañía con excusas ingenuas, cenas, eventos, conversaciones triviales. Y Elena, con una calma calculada, lo dejaba acercarse poco a poco. No por venganza, sino por curiosidad, por saber si el hombre que la condenó seguía vivo dentro de aquel caballero elegante. Camila, observando desde la distancia, comprendió el peligro. «Jugar con el pasado es como bailar sobre un abismo, Elena», le advirtió. «Uno de los dos terminará cayendo». «Entonces espero que el abismo me devuelva lo que me quitó», susurró ella. «El amor, cuando vuelve disfrazado, puede ser más cruel que el olvido». Elena y Esteban comenzaron a verse con frecuencia. Él se enamoraba sin entender por qué, como si su alma reconociera en ella algo perdido. Ella, por su parte, oscilaba entre el deseo y el orgullo, entre el perdón y el rencor. Una noche, él la llevó a cenar frente al río de la ciudad. Las luces reflejadas en el agua la hicieron recordar aquel otro río, el de su infancia, donde todo había comenzado. Sus ojos se humedecieron y Esteban notó algo. «¿Por qué siento que escondes tristeza en tu sonrisa?», preguntó él. «Porque toda flor hermosa guarda espinas», respondió ella. Elena se retiró temprano esa noche, pero no pudo dormir. Se miró al espejo y vio a dos mujeres enfrentadas: la campesina que amó sin medida y la dama que aprendió a sobrevivir. En ese reflejo comprendió que la venganza no le devolvería la paz, pero tampoco podía amar a quien la destruyó sin antes hacerlo pagar. Así, entre la ternura y el veneno, decidió continuar el juego. Un juego donde el amor era la trampa más peligrosa. El destino, cansado de esperar, decidió hablar. Una noche de tormenta, Elena y Esteban quedaron atrapados en la antigua casa de Camila,
donde un evento benéfico se suspendió por la lluvia. Entre los relámpagos, el pasado irrumpió. Él le contó de su juventud, de una mujer del campo que lo amó y que él no supo defender. Sus palabras fueron dagas dulces. Cada frase era una herida que ella había esperado escuchar durante años. A veces sueño con ella, confesó él. No recuerdo su rostro, pero sí su voz. Me decía que el río no hace daño, que solo se defiende. Elena sintió que el alma se le quebraba. El tiempo se disolvió. Las paredes desaparecieron y solo quedaron ellos dos y el sonido del trueno. Esteban, dijo apenas respirando. Esa mujer fui yo. El silencio que siguió fue infinito. Él la miró sin poder creerlo. Sus ojos buscaron entre las sombras a la muchacha que había perdido y la encontró. Más fuerte, más hermosa, más viva que nunca. Perdóname, susurró cayendo de rodillas. Pero el perdón no era tan simple. Elena lo miró con lágrimas, no de odio, sino de dolor. No se puede perdonar un pasado que aún duele. La tormenta rugió afuera, como si el cielo quisiera hablar también. Y entre relámpagos, comprendieron que el amor que los unía era tan real como imposible. La verdad, cuando se abre paso, no necesita gritar, basta con mostrarse. La revelación de Elena cayó como un rayo sobre la familia Aranda. Esteban quiso reparar el daño, pero doña Bárbara no estaba dispuesta a permitirlo. «Esa mujer nos ha engañado», gritó. «Vino a destruirnos». Pero el tiempo, sabio y cruel, ya había cobrado su deuda. Los negocios de la familia estaban al borde de la ruina. Las tierras descuidadas, los trabajadores cansados, y el nombre Aranda, antes símbolo de poder, se desmoronaba igual que su soberbia. Elena no buscó venganza. Su sola presencia era castigo suficiente. Camila le pidió prudencia. «Deja que el orgullo caiga solo», le dijo. «No hay peor castigo que mirarse al espejo y descubrir lo que uno es en realidad». Doña Bárbara enfermó poco después. Esteban la cuidó con devoción. Y fue entonces cuando comprendió todo. El amor no se mide por la sangre, sino por los actos. Y su madre, aunque rígida, había sido esclava del miedo. El miedo a perder lo que nunca entendió. El amor verdadero, una tarde, antes de morir, pidió ver a Elena. «Fui injusta contigo», susurró, «y ahora sé que el alma no tiene apellido. Perdóname». Elena, conmovida, tomó su mano. «Ya está perdonada, señora. El dolor que causa el miedo no necesita castigo, solo descanso». Y cuando doña Bárbara cerró los ojos, el viento sopló suave, como si el campo la recibiera de vuelta. Con la muerte de doña Bárbara, la hacienda quedó en silencio. Esteban, libre del pasado, quiso comenzar de nuevo. Pero Elena sabía que los comienzos no se repiten, solo se transforman. Una mañana partió sin aviso, dejando una carta sobre su mesa. «Necesito regresar a donde todo empezó. Allí entenderé si mi alma todavía canta». Volvió a Santa Lucía. El camino era el mismo, pero el paisaje había cambiado. Las flores crecían entre ruinas y el río seguía murmurando historias. Alondra Serrano, porque volvió a llamarse así, caminó hasta la vieja choza, ahora cubierta por el tiempo. Allí, bajo un cielo rojo, arrodilló y tocó la tierra. «¡Abuelo!», volví. El viento respondió con un suspiro cálido y ella sonrió. No buscaba riqueza ni justicia ni amor, solo quería escuchar el silencio del lugar que la vio nacer. En ese instante entendió que su viaje no había sido para vengarse, sino para encontrarse. Pasaron semanas antes de que Esteban llegara. No llevaba escolta ni orgullo, solo un ramo de flores y una mirada humilde. La encontró junto al río vestida de blanco, con los pies descalzos sobre la arena. «Sabía que te hallaría aquí», dijo él. «El río siempre devuelve lo que el mar se llevó», respondió ella. Durante largo rato no hablaron. Solo el murmullo del agua llenaba los vacíos que las palabras ya no podían sanar. «Te busqué en todos los lugares equivocados», confesó él. «Pensé que el amor era posesión y era entrega. Pensé que el perdón era olvido y era memoria sin rencor». Ella lo miró con ternura. «Nos amamos en tiempos distintos, Esteban. En uno fuimos fuego, en otro, ceniza. Y quizás, en otro más, podamos ser luz». Él quiso abrazarla, pero ella retrocedió suavemente. «No te detengo», dijo. «Ya cumplimos nuestro destino.
Entonces él comprendió. El amor que sobrevive al orgullo también sabe irse cuando debe. El alba se abría sobre los campos, igual que años atrás. Alondra caminó por la orilla del río, sintiendo la humedad en la piel, el aire limpio, el pulso del mundo que volvía a pertenecerle. A lo lejos, Esteban se detuvo a mirarla. No la llamó. Sabía que algunos amores se despiden sin palabras porque ya lo han dicho todo. Ella se volvió un instante, sonrió y el viento jugó con su cabello negro, como aquel primer día. Por un momento, ambos creyeron escuchar el canto de una alondra. Elena, la mujer, la niña, el alma indomable, cerró los ojos y dejó que el sol la cubriera entera. El río seguía su curso, llevándose el pasado y sembrando el futuro. Y así, en el silencio del amanecer, el amor no terminó. Solo se transformó en libertad. Fin de la historia. Si te gustó nuestra historia, deja un like y suscríbete.